Horen isugi kari ye mi marol da haraga sosti sonbaga haidu tawdori bara kaidamna tawdori no ngasayu ki pal thabagi thoramduna loirabani ne maitai ekhogidi mi usittaba haibasi laina makhal amani laina sina naraba migi yeknaba masing yami masina maram oiraga migi punsi tengalle kari none nabage so nasana pil hongni haisibo haujikti lai sepibani lai hawgalagu hongudana adatai ibem sima makhoigina makhoigi lai aikhoigina aikhoigi lai makhoigina makhoigi satnaro aikhoigina aikhoigi satnaro aikhoigidi laining thosana mahida athen putkalaga hongadoribani apokpa ipa ipu bu khurummaga hongadoribani pu ahumda khurumjaraga hongadoribani pu ahumda thongni jaraga hongjagadoribani adui khalurabadi nangi sinabu sumine